Tamena tiresi manunga merakamnai sabalala sabalala magnano mbala tsara tsika jiaby zay pagnaraka tsy tapoka ny point carré volonté-nay misaotra betsaka e tegna misoragna betsaka ho atsika jiaby zay magnaraka tsy tapoka ny point carré maro atsika ao ary zay eto moa zegny vognony mbola agnamia fafampo ho atsika pankafy ny émission point carré atsika niany misy vahiny araiky ataontsika hoe une femme battante ataoko hoe liranazy araiky zay agnisan'ny ankafiziko ary ataoko fa tsy za araiky mankafy azy. Je suis une maman et je suis un papa à la fois. FARAH JOHNS zegny ya ka anda yaraka amin'ny Jean-Luc atsika itafatafa yaraka amin'ny FARAH JOHNS femme battante. Sarahateny dia FARAH JOHNS vaintsika ny eto amin'ny point carré aty amin'ny Avaratra Mandoky aty 67 hectares no izay amin'ny fotoagna zioty izay ikoragna atsika agnisan'ny agnasana izy satria tetry zay naregny fa hoe io fa FARAH JOHNS andeha soma agny a Dubai agnisan'ny programme araiky miavaka zay ny amin'ny 26 novembre dia agnisan'ny koragna koa miaraka aminazy eto koa ama izy le hoe femme battante zay eto amin'ny point carré voalohany magnano fisaoragnanao maventy FARAH JOHNS nagneky ny vahiny ny amin'ny fotoagna zioty ela ntadiavagnanao fa zio no navy mbala tsara FARAH JOHNS mbala tsara Jean-Luc la bokosi sibe za personne non personne navy vogno tsara be c'est sur vogno zek donc nyanti antania zera teno antania fambarako no yeti nyana ny amin'ny tontolo ny la muziki efa etsika jiaby FARAH JOHNS zegny tamin'ny la muziki nazy maro samihafa mpanakanto avy amin'ny faritra sava dia izy no tafatafy araka amintsika fa ny anty somary miavaka eloariloa eto zegny anisiny amintsika makasika ny thème hoe femme battante zay ny antony avy an'izay safidy zay thème zay moa agnisan'ny avitanay tamin'ny Facebook nao tao nasiavanao izay fa mialoha atsika idriky am'zegny somary tiako koragnitsika elo hoe satria mila hita na diatra ataonao werawera fa hitanay raha zegny FARAH JOHNS dia ndraikindraiky koa misy fotoagna magnampy ny mpiarabelo fagnotanegna voalohany ino moa tonga anao rehefa magnano fagnampiagna ho an'ny hafa zegny tsy mba ataonao geste Facebook isorako anao nagnapetraka ifanontaniagna zegny za tegna mpagnampy isan'andro san'andro za tsy maintsy magnano asa soa fa laka tsy tia ataoko amin'ny Facebook eto satria za tsy mitady voninahitra amin'olombelo za mitady voninahitra amin'ny Zagnahary satria Zagnahary za raiky folo avozoko ambony tany eto za tsy mavozo olo naka amin'ny Zagnahary agnanovako izy fa tsy amin'olo fa anao managnotany zegny mbarako anao izy fa za tegna isan'olo magnampy fa za zegny tsy tegna magnabokaboka izy misy olo boka agny misy regny konkoragna FARAH JOHNS tsy magnampy olo FARAH JOHNS za tsy mavolagna fa olo magnodidigny za mahay sy olo jiaby zay nampiako sy ampiako isan'andro san'andra mahay fa za olo mpanampy isan'andro tiako mba koragnitsika elo eo koa mialoha zay koa FARAH JOHNS tamin'ny 2014 tsy diso azy ay jusque nagnano témoignage dia olona ampiagna tamin'ny resaka opération mba tiako batante regny niany za mangato hoe mibatante raha ino zavanisy tamin'izay fotoagna zay tamin'ny fagnampianao madame araiky zay nanovy nagnano opération zay nisy fotoagna tamin'ny 2014 za agnatin'ny mavestra izanako io fa marikitry teraka ke anao koa fa mavestra io satria tsy tafandry tsara anao koa fa lera kibo fa bebe igny io fa anao ty fofo hely mivadibady hely juste télé naka ndraiky mandeha fa jusqu'à maraindregny ohatra za koa fa tetry za fa mizaha télé nahita i raha io tamin'ny fandaharana tamin'ny télé araiky zay hitako madamo io nitantara efa 6 taogno izy za nitondra i raha aminakaty 65 kilo nonazy navy tamin'ny selikinazy tao zegny raha nivontovonto hely naebe nefa izy nialany vady nivonivonto tamin'ny selikinazy raha nialany lehilahy izy sady amin'io mavestra jusqu'à zana niteraka i zanan'igny marobe raha mitantarainy tio antegna olombelo za agnatin'ny mitondra zaza voa nahita izy igny za 5 heures du matin za fiseky losy zany ndraiky latra talabanky nangala vola nagnanaovana opération nazy
velogny so manjara le viavy am'izao fotoagna izao fa saingy nampalahelo hoe za fa izy tsy ary hitako tsy ary fanaody zay hoe fa za mba tsy hiona aminazy un jour fa zay hoe tsy ary fanaody voilà eka zegny zava-misy e nikoragnitsika hely hoe mahakasika zegny dia somary idinantsika am'zay agnatin'ny lohantsika femme battante izegny dia izy moa ndraikindraiky izy koa mivolagna hoe femme battante zegny indrindra moa reo artiste igny isan'ny fitatrany volo fiarahamonigny izy io sao ndraikindraiky avy reo femme battante baka mitoetrinareo ny azonao ambara mahakasika zay satria somary mizaha FARAH JOHNS fa azo zegny ndraikindraiky karaha sarisarin-dahiny zegny anao amin'ny ankapobeny za sarin-dahiny feky ny tegna mary za tegna garçon manqué raha moko am'fazagna fa kofa bebe mantegna anao mila mba miovaova hely tanao na posipozina kafa za olo sarin-dahiny za olo garçon manqué be fa za ndraiky managna fo viavy be agnaty ato fa mafemme battante za fo za viavy tsy milefa didy za viavy tsy milefa andraikitra eo masiny fiarahamonigny eo masiny agnatin'ny tokantragno na am'zanaka io tsy asitrika anareo jiaby fa hitanareo ira mandeha je suis une maman et je suis un papa à la fois et j'en suis fière de l'être fière za hitanao io satria mianatra io zanako mandeha l'école reo tsisy raha manky amindreo ary moa dia tsy vitanga am'zay fa réalité mihitsy réalité io tsy mamenatra zegny satria maro amitsika viavy megnatra mandalo amin'izay ka zay ary maro amitsika viavy gasy na vazara mandalo amin'izay ka zay matetiky maro lehilahy milefa didy anareo lehilahy io mitsy blanco maro nareo milefa didy voalohany anao tiako zegny hoe anao tsy kiteraka e koa fa mipetraka izaza igny broagna anareo milefa ambenareo tsy vitanay baka izo vitanay ary tegna vitanay ary eto za dia magnano salut sy mankahery viavy jiaby zay mandalo am'izay ka zay aza mba magneky ambanimbany amin'ny lehilahy amin'ny fiainana aza mba magneky risen'olo zegny amin'ny fiainana mila mitraka fo kofa baba no reny zegny sy raha moramora fa tsy maintsy mila matanjaposy matanjatsaigny agnisan'ny hita mitaratra hoe femme battante FARAH JOHNS zay koa io koa moa zay ny manao anao no mitondra groupe zay FARAH JOHNS izay tsy manahirana ave io fa hoe viavy zegny chef de groupe dia teka zegny misy lehilahy aza ao ny fizinao ny agnaty zay manao koa le fa anao mitondra io FARAH JOHNS ia tsy manahirana izy satria izy le volaniko tanao teo je suis une femme battante za koa olo managna le hoe io magarçon manky za koa io olo ma hoe voateza tsara mialatsiny somary anonkono agnarana artiste raiky ely za hisaotra izy Jerry Marcos agnisan'ny olo nampianatra za foatran'izay hoe zao ny atao dia karazana leçon navy taminazy zegny misy nazo nindesiko plus ninaka no entiko mitondra groupe zaho tsy mirairay fa za agnisan'ny olo ajany musicien hoentiko za tia sangisangy voa kofa tsy miasa za fa misangisangy fiainana anaka mitokiky fo raha maraindrainy magnarivo andra fa za kofa miasa za entitry be za kofa miasa za olo CARRÉ be za hitanao io tsy ary tara za tsy mba taratara zegny satria aminaka en tant que chef de groupe anao tsy managna droit tara satria anao mila mametraka leso amin'le olo entinao dia automatique les musiciens magnaja ho azy satria mavozy reo ary volaniko za koa avaloha io avaleur tapaka karaha manarony any tsisy masaky magnano tara voilà midire magnaraka zay fangaro moa ito resaka asa io koa hoe mahafemme battante zay ny raha hita ndraikindraiky ny fiarahamonigny ary zay ndraikindraiky misy mampavozy zay lehilahy hoe ny viavy izy koa efa ataontsika hoe agnatin'ny fiarahamonina agnatin'ny vadiagna izy koa fa niasa ndraikindraiky somary matsapegna zegny reo ny raha misy sa hoe ngengengeny aloha viavy ndraikindraiky manao koa ny fahitanao zay so dia zay mba avianao amin'ny fotoagna azy ty zegny anao lasa anao ndraiky zany io tsisy resaka ngengeny fa izy zegny misy zao misy ndraiky marigny karaha ataoko baka marigna volaninao hoe za tsy mitambitamby za mitady vola za namezany zagnakanina za namezany vity za afaka miasa mahita mitambiazako za tsy raha olona raha tsy nanjary par exemple baka ohatra anao nagnano raha tsy nanjary na hoe anao naditry takany naditry
anao tsy naditra anao tsy nitrompe izy fa noho ny fitiavan-tegna anazy ndraiky ditriditry ambadika miala anao na tsy izy miala fa matetika ka za miala ia kofa tsy diniko za miala za tsy manana mitamby amin'ny fotoagna miaraka eo za mivolagna ho amboara zao kofa hitako izy miziriziry amin'ny hevitrinazy zafady la mbôla samby mitady vola baba azafady am'zagnahara reky kadekdek koa le tokantrano fiafiagna volagny olo betsaka taloha ia tokantrano fiafiagna izy io ne misy fotoagna mampalahelo ihany le zaza misy fotoagna mampalahelo le zaza fa izy fo ndraiky zegny antegna tsy aritra raha tsy digninao mety iterakaretim-po amintegna izy mety hijanony tampoko fonao ohatra karaha ataoko za olo be fitiavana ary za via fidèle saky mivolagna izy zegny za fa zaho zegny mihitsy mahatonga za ndraikindraiky za tsy mipardonné olo magnano raha tsy manjary za lehilahy iaragna zegny manko zegny fa izy koa ndraiky fiarahamonina ohatra hoe namagna magnano raha tsy manjary ndraikindraiky kofa magnatona za fa malemy za fa tonga dia ambelako any problème za tsy zety za zegny za tsy tia problème amin'ny fiainagna diso efa foky loatra la vie est tellement courte dia tokony miprofite mifankatia tsy tokony fagnanonano ratsy na olo agnatin'ny tokantrano zegny exemple ela mio ivolagna artiste araiky koa za dady lova ndraiky madaminazy olo azo atao exemple en fiainagna départ à zéro euro nandeha tsambanimbany niakatra akô tirona vita tragnon-drozy nagnano mariage rozy ty félicitation ndreo reo mivady tegna isan'ny artiste mafiera be misy midirako farany makasika zegny Farah JOHNS izy koa volagnitsika zegny izy comprendre hoe tezaka femme battante zay inona azonao ambara makasika le fahitany sokoa ataontsika hoe le tsaikitsaiky tafara mandiniky na koa hoe efa raha novaigny tagny taloha tany le hoe viavy dia natao hiankiny amin'ny lehilahy sy tafaboaka viavy amin'ny fiainana izy koa tsy misy lehilahy tsy marina zegny aza atao agnatin'ny jery hoe tsy mitafaboaka za koa tsisy lehilahy na nianatra anao na tsy nianatra anao ampiasaigna koko aza magnanky ny fiainagna amin'olo aza magnanky ny fiainagna amin'ny lehilahy ataova karaha anao fady tsy ako nino igny anao koa mbola misy tagna na olo kilemegny zany matsika jeté Facebook fa matanjaka be resaka réseaux sociaux maro be ao misy olo kilemegny tsisy vidy tsisy tagnana nefa mavita mitady vola fa magnino atsika misy tagnana misy vidy miambigny lehilahy melogno atsika zay vao atsika velo le problème amin'le miambigny lehilahy boka zao anao jeté ka ankininao amin'ny lehilahy fo fiaignanao lera anao tsisy igny anao iroasiny za ka tsy tiako iroasiny zany tsy mety aminaka iroasiny ia za ndraiky tsy androaka fa tsy mety aminaka fo iroasiny za avy afaka mamaly samby mitady vola ne tsika baba samby mampidy bola fa tsy anao za raiky fa mampidy bola an-tragno ato anao ka fa entiko anao bongosa azonao azoko tsara be ny idirako mialany farany mba tiako asiavanao koragna ino hoe ny raha nisy tataky zay koa ho an'areo mpanakanto surtout maro zegny ny olo magnenjika amin'ny resaka Facebook zay raha ataonao maro zegny ny olo critique dia igny zegny ndraikindraiky mahatouché Farah JOHNS izy koa zegny misy olo mikritique anao Facebook ary koa manao koa nefa anao migeregny ia izy io misy matouché izy ndraikindraiky fa misy tsy dia hoako loatra mampatsiahoako izy io matetiky ny olo mikritique olo dia ny olo miéchoué amin'ny fiaignana anazy olo matetiky olo fa lavo amin'ny fiaignana anazy agny izy fiaignana anazy mivary lavo agny agny aminao agny angalan'le inty sorosorinazy donc olombelogno jiaby samby afaka mivolagna zay raha tiany volagna zaho zegny raha matetiky volagniko amintsika jiaby misy commentaire amin'ny pagina fa c'est rare tegna hoe rare misy donc olo araiky fo misy magnano raha karaha zegny fa ninakary kofa misy commentaire tsy tiako zapeko za tsy mizaha za zegny tsy zara amparafônaka za tsy mizaha tsy vakiko exemple araiky ataoko aminao za taloha amin'olo iarako zay koa fa miady
raha tsy ataoko raha iadivana aminakay igny tsy raha tandrinesako raha volagny telefôny ko apetako io kady izao izy avy avy agny mbirigna tsara miady tsy hainy feky raha nivolaniko tsy regniko aby raha jiaby volagny tava toetry masera ia tsy regniko raha jiaby nivolagny misy ina battante tsy diko zavako mbala rofo ny volagna tsy tandrinesako za ve tsy raha izy fôtony za koa mitandregny izy igny mivadiky tsy tiako izy zegny ia de aleoko za tsy mitandregny za koa fa nitandregny efa vogno miady e zay hinaka za ty misy olo iarako igny za tsy mitandregny raha volagny mitatatata izy anao zegny zay apetrako io izy io izy avy avy anao karaha tsy mazy nefa raha tsisy raha regniko raha nivolagny aminaka raha atao tsy haiko karaha zegny izy zegny tsy dia hiasagna aloha loatra resaka raha volagninao amin'ny Facebook ndraikindraiky misy mampalahelo regnany olo mpagnanona raha ohatran'ny regnany mampalahelo amin'ilay izy mangala baraka ray aman-dreniny karaha ohatra zaza ratsy taiza olo ratsy taiza olo magnasasa olo amin'ny Facebook mety raha volagninao ngany animba fiainan'olo araiky ary fa magnino anao tsy mba magnaboaka raha tsara mivavaonao mba mezana olo araiky fa anao avy no tsy hainao fa ndeha miraha avy anao fa magnasasafo non mais misy fotoagna za mizaha raha amin'ny Facebook azalahy zany kanjova loatra ia méchant voilà farany tegna farany agnisan'ny raha vaovao hita koa za tsy raha mety sambany hoe FARAH JOHNS zegny andeha soma a Dubai les rois Habibi comment Dubai or bakoragnitsika ho an'ny mpanarakatsika hoe groupe FARAH JOHNS andeha Dubai le 26 novembre manakory amizay na za koa mba gaga koa i organisateur igny zay mila anao ty anao tadiavin'olo anao tadiaviny magnangy aby io malemilemy zegny ohatra aramboara programme ao zany zegny izy io 26 novembre à Dubai FARAH JOHNS et ses danseurs miaraka amin'ny danseur anay zany io hagny atsika totorebiky tsy haiko na jusqu'à maraindrainy tsy haiko karakory fandeha niranodragny fa hagny atsika mifankahita sady maro miavagna hagny maro miavagna Dubai nandeha niasa magnino izy koa fa malagasy fa havagny maro miavagna hagny ke ho avy za drakabe ia ho avy zao miaraka amin'ny tsaky lila bogos danseur anaka ao miaraka amin'ny tsaky viavy tsara miaraka aminaka ao agny atsika miaraka amin'ny totorebiky ambiance amin'io tsy haiko tantara izy aminao fa ary zay miafitra ho an'ny mpizahatsika sy ho an'ny famille FARAH JOHNS ia merci atsika jiaby merci Avaratra Mandoky nandray zay tato merci anareo mpagnaraka amin'ny CARRÉ jiaby hitako anareo fa miroborobo maroanan'olo io jandeky anao ty merci atsika jiaby za tsy koragna maro ifankatiava zana efa maro loatra olo maty tatoato zay namantsika avantsika maro loatra zay oka ny méchanceté oka fo maloto amin'olo mahaza mifankatiava mankafiza hatrany misy raha vaovao iboaka tsy ho ela zay namarana ny fandaranatsika teto amin'ny point carré magnano fisaoragna FARAH JOHNS ary ihany koa magnano fisaoragna feno antsika jiaby ho any magnaraka koa tsy fadakana matory zay tsy fatao tiako hainao boribory ny tany zamaray mety mbola ilainao mamaesa mankasitaka raha zatao fa zay ilainao mahasoanao le pardon te libère, le pardon te donne la paix du cœur, que Dieu te donne la force de toujours pardonner. Hulumbel mandiata nazike mangano manitsara Hulumbel mandiata nazike mangano manitsara bautara fiafara antahora sanahare finansiku lavorare matahora sanahare bakatika banzari
Mankasitaka banja